yakho uThixo uzothumela inyikima inyakazise izinto ezabotshwayo zaqiniswa phezu kwempilo yakho. Funda mntanam ingqile. Kanti ke yena nalapho kuyo wayengekho yena uNdikhoyo. Yebo. Emva kwaloo nyikima ke kwavela umlilo. Kwavela ntoni emveni koko? Umlilo. Hey, khawuthi umlilo. Umlilo. Kunomlilo esihamba nawo awubonwa ngabantu, uyabonwa ngusathana, uyabonwa ngabathakathi, uyabonwa ngamadefulweshipha, uyabonwa ngamadimoni. Lo Thixo esihamba naye nguThixo ofuthwa komlilo. Oh haleluya, oh haleluya. Apho sihamba khona kuyavutha. Oh haleluya, oh haleluya. Ithi wavela nomlilo. Ithi incwadi yamaHebhere uchapter 12 verse 29 ithi ke yena ke uThixo wethu okumlilahlayo kunezinto ezamiswayo empilweni zabanye, kodwa masesikhwaza lo Thixo kwehla umlilo, kwehla umlilo uzidle. Yiyo le nto uva abantu esihamba nabo benobungqina, ngoba kwehla umlilo. Oh haleluya, oh haleluya, kwehla umlilo. Kunezinto ezafakwayo empilweni yakho, amagqirha ahlulakele, noogqirha bohlulakele, namakhwelo ahlulakele, nabathandazeli bohlulakele, kodwa xa sekufika uYesu, oh haleluya, ziyatshintsha izinto, ziyatshintsha izinto, ziyatshintsha izinto. Uyabona ukuthi uYesu xa selefikile empilweni, babuza abantu bathi ungenwe yintoni mntanam? Kanti ungenwe ngumlilo, ungenwe ngamandla asuka ngasenhla. Hayi bo haleluya, hayi bo haleluya. Uthi kusaziwa ngento ezirongo, wafika umlilo wazincothula iphele i-appetite yezinto ezingcolileyo. Uthi uthanda into ezilungileyo ngoba kunento ezifuna umlilo empilweni yakho. Oh haleluya, uyayazi na abantu abaninzi abangakholwayo izimo ezibi zabo zenziwa ngamadimoni, indlela yokuziphatha embi yabo yenziwa imimoya, kodwa uthi wakwamkela uYesu athi ndiyazinikela kuThixo. Oh haleluya, kungena umlilo, kunyibilika izinto, kuphuma izinto, ashiyeke umntu alungile ngoba kufika umlilo. Impilo yakho idinga umlilo, impilo yakho idinga umlilo. Lathi kwesihamba naye ungumlilo, lathi kwesihamba naye unamandla. Wa haleluya, lathi kwesihamba naye sithandaza sime kule ndawo, kodwa yena u-unlimited. Sithi sizithandazela simela yena aye kubantu bonke basemakhaya, abasize, ababiyele ngomlilo. Oh haleluya, abantu benkosi inamandla into esinayo, ayonto yokuyekwa lena, into yokubanjwa. Oh haleluya, ngoba uthafela usathana nezilikwe zakhe. Ithi iBhayibhile uma usathana esize empilweni yakho njengemisika, kodwa yena lo Thixo usuka phakamisa izinga. Asikhathali noma ngavela ntoni, noma ngavela umthakatho njani, ungakungesabi, Thixo uzophakamisa izinga. Khawuxelele lo mntu osecakwakho, khawuthi uThixo uzophakamisa izinga. Oh haleluya, noma kungavelani. Lo Thixo uphakamisa izinga, malibongwe igama likaYesu, akasiyekeli. Ithi iBhayibhile kumgcini kaSirayeli akaliyekeli inyawo lethu ekutyibilikeni. Oh haleluya! Lo Thixo akavumi sibe yintlekisa kulo Thixo kuthethwa ngaye kwincwadi yeDumiso uchapter 23 ethi uYehova ngumalusi wami, andisweli lutho, wenza uba mandibuthe emadliweni aluhlaza. Nantsi indawo endiyithandayo, ithi noba ndihamba emfuneni wethunzi lokufa andoyiki bubi, kuba yena unami, akasiyeki noba sihambe ethunzini lokufa, uhamba nathi. Oh haleluya, oh haleluya, uhamba nathi. Malibongwe igama likaJesu, malibongwe igama likaJesu, uhamba nathi. Nathi incwadi kaIsaya ithi noba bekucwilisela emanzini uzawucwiliseleka, kodwa ngekhe urhaxwe. Ithi incwadi kaIsaya noba bekufaka emlilweni uzongena emlilweni, kodwa ngekhe utshe. Awushaya izandla uyakiva. Oh haleluya, asiqotywa singuSirayeli thina, asiqethwa. Abanye bathi besenza inhlekisa, uThixo asuka sihlekise. Malibonge igama likaJesu. Hayi bo, malibonge igama likaJesu. Nantsika enye indawo endisikelelayo, ithi lo Thixo lona wethu unethuba noba sithekele isithebe phambi kwababandezeli. Kukhona ababandezela apha endleleni. Oh haleluya, kukhona ababandezela apha enqubekeni. Malibongwe igama likaYesu. Abarhalela into yokuba bakubona usemgqubeni, uThixo akabalibelanga, uThixo akabalibelanga. Unexesha loba uhlekwe, athule uThixo. Bahleka abantu bezindaba, bathi behleka benjalo, ithi iBhayibhile asuka adeke isithebe phambi kwababandezeli. Yiyo le nto xa sishumayela kahle sithi xa uthandaza kahle ungathandazeli zife iintshaba zakho, ngoba kusezawulunga izinto, kufuneka zibone, zibone, bakhuze bodwa bathi sasimvalile nje, uwathathe phi la mandla? Amen. Ngoba uThixo utheka isithebe phambi kwababandezeli, bejongile ababandezeli. Wakhala uDavide ngelinye ilanga wathi, Bawo, Bawo, yini na iinyembezi zami zide zibe kukudla kwami? Yini abantu bathe babuze, uphi nalo Thixo wami? Oh haleluya, ngoba thina siyamazi, sihamba naye, siyamazi, sihamba naye, siphakathi esimeni, siyamazi, sihamba naye, singenamali sibika kuye. Oh haleluya, Jehova ndikhumbule, ndikhumbule. Thixo namandla amakhulu, ndikhumbule. Andizazi iinyembezi zakho, akwazi umvandedwa wakho, andiyazi idamage eyenziwe ngusathane ekhayeni lakho, andiyazi idamage eyenziwe ngamadimoni empilweni yakho, kodwa namhlanje ebusuku uThixo ufikile kule ndawo. Haleluya. Uthethe naye, Jehova ndikhumbule, ndikhumbule, Jehova ndikulawawa khula. Besibuza asibuncedo lwam lovelaphi, manje ngikubonile, ndikhumbule nakum uzusideke isithebe phambi kwababandezeli. Jehova, ndingulawa okhula hlakazela, ndingulawa oyintlangisa ebantwini, ndikhumbula Thixo wami. Izihlobo zincedanga, abantu abandincedanga. Oh haleluya, indawo endihamba kuzo andincedakalanga. Remember me, God. Amen. Khumbule. Hallelujah. Ndikhumbule. Wakhala umamwana selafikile etempileni, ithi yanyuka intlungu yakhe. Wabuza umfundisi, wamama, kwase kube nini na unxila? Uthi hayi mfundisi, andinxili, ndingulaa mama onomphefumlo rharha. Ithi indoda kaNkulunkulu, yakuThixo ngakukhumbula namhlanje. Thixo makakuve nokuthandaza kwakho, makakuphendule namhlanje. Ngilapha kule ndawo yasemsinzini, ngizothi uJehova makakukhumbule. Amen. Makakukhumbule. Hallelujah. Andikwazi mhlawumbi uhleli kweso situlo ungulawa othi Jehova, ndiphuma kwelaa khaya linobunzima. Jesus. UThixo makakukhumbule. Hallelujah. Kungenzeka nje uhleli lapho ungulawa othi baba, ekhayeni lami kudingeka umntu wokusapota sibheke esikolweni. Amen. Namhlanje ujonge phezulu, Jehova ndikhumbule. Hallelujah. Oh haleluya, kungenzeka njengoba uhleli lapho, oh haleluya, ungulawa ohlutshwa imimoya, uthi Jehova ndikhumbule. Amen. Khumbule, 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 ndikhumbule bawo, ndikhumbule, ndikhumbule, ndikhumbule Thixo. Wakhala uSamsoni sebemkhuphe namehlo, wafika iintshaba zihlekisa zimnqangile, wathi phakathi kwaso, baba, amehlo wam amabini ndiphindise. Remember me, remember me in my problem, remember me. Ikhumbule esimeni sami, ikhumbule ngenxa yamehlo wami, ngenxa yokuhlekwa kwami. Amen. Nasi baba intshaba, ithi iBhayibhile abuya amandla, ngoba sikhonza uThixo vayo. Hallelujah. Abuya amandla. Amen. Wathi mfana wami, ngibeke kwiinsika zendlu, mandizive iintsika. Wathi Jehova, mandife kunye neentshaba zami namhlanje. Oh haleluya. Amen. Nawe namhlanje akakhumbuli uJehova. Hallelujah. Ngenzeka uhleli lapho nje noma ucabanga nokuzibulala. Jesus. Uthi kunaleni imeko ngekubhetele kuthiwa ndikho, ungabi sazibulala. Thandaza umthandazo wodwa tonight. Amen. Thixo ndikhumbule esimeni sami. Unamandla lo Thixo, uyayibona le ndaba izawuqhekeka namhlanje, uyalibona leliwu phantsi kwalo lizawuqhekeka namhlanje. Hallelujah. Uyazibona iintambo zimbophileyo zizawutsha namhlanje. Mawuthi Jehova ndikhumbula nami. Jehova ndikhumbule. Mawuthi Jehova likhumbulana nami ikhaya. Jehova ndikhumbule. Mawuthi Jehova bakhumbule ndizalwa nabo. Jehova bakhumbule. Mawuthi Jehova ndikhumbula nabantwa bami. Jehova ndikhumbule. Oh, haleluya. Uyakhumbula lo Thixo. Amen. Yakhumbula. Amen. Fika xa abantu bathi kuphelile ngempilo yakho. Afike. Wakwathi kuphele ithemba wathumela uYesu. Baba azofela abantu. Abantu behlele ezonweni. Wabafela bonke uYesu abantu. Wathi lowo okholwayo yoba nobomi obungaphakathi. Lo Thixo ukukhumbule nawe. Namhlanje kuzojika izinto. Amen. Le nto imamele ngokholo. Kunamawa azodilika. Hallelujah. Kunamadimoni azobaleka. Jesus. Amadimoni anenkani azowunyibilika namhlanje. Amen. Oh, haleluya. Amen. Angiyazi into ebopha ikhaya lakho. Angiyazi le nto etsala imikhokha kwela khaya namhlanje. Iyadilika. Hallelujah. Iyadilika. Hallelujah. Oh, haleluya. Amen. Andikhathali noba kuhlalwa izikhumbu ngawe ezweni lobumnyama namhlanje ziyachitheka ngegama likaYesu. Oh, haleluya. Uyasha namhlanje uSathana. Ngitsho nabenza amayelekenqe ngawe bazobuya one by one bezoxelela. Amen. Ngoba ufikile uJehova. Lobo bufa kwisimnyama ungathandeki. Namhlanje lishwa eliphezu kwempilo yakho lizawunyibilika. Hallelujah. Abanye badliswa amadliso belele. Namhlanje abanye emveni kwanamhlanje bazawuhambisa kuba kunyibilika idliso ngaphakathi kuphumela ngaphandle. Amen. Ngoba unamandla lo Thixo. Hallelujah. Akalingithwa akavalelwa. Jesus. Ngawuthi impilo yami iyatshintsha. Impilo yami iyatshintsha. Ngawuthi ikhaya lami liyatshintsha. Ikhaya lami liyatshintsha. Ngawuthi ndiyatshintsha ngegama likaYesu. Liyatshintsha ngegama likaYesu. Unamandla uYesu ayamazi amadimoni. Xa kufika amadimoni, xa kufika uYesu, amadimoni ayabaleka. Amen. Ayabaleka. Ayabaleka. Manvala. Ngo-2013 sakhe sathi simisa intente lapha eMzantsi. 2013. Ufika lapha yana osisi abahamba ngemoto masekuphuma inkonzo bathi sicela umfundisi baziswe lapha kumina bathi mfundisi sisuka kwilali yaseMnqwazini ithi intoni bathi sixakwe yindlu yenzani le ndlu uthi sakhe ihouse u-8 room sawusabetha ngaphandle nangaphakathi xa singena akulaleki bangatshintshi ikamera akulaleki kwabizwa igqirha oh kungekabizwa gqirha kanjani kwacaba le nto manje iyabetha apha ebusuku umuntu uthelele eve ngempama akamboni umuntu oshaya kwabizwa amagqirha latha lokuqala lisatshiza ngento zalo. Lizaba epayisejini libheka le layizwa impama ukuhlala kwayo isuka la ngemva. Lathatha ipesi yalo netshoba layo labaleka. Kwabizwa amaxhwele, bonke babethwa. Kwabizwa omnye utata endingazumbiza, lo tata eyoqinisa na wafaka amanzi wakhe, wabe lisitsho igubu lakhe edayini. Uthe xathi masiphumele ngaphandle siqinise, kuhanjwa ngethotshi phambili, uhambe ehlwayela la manzi. Uthi amanye asebhafini, kuyaculwa endlini. Wathi xa buya zothatha amanye, wamangala wafika echithiwe. Waleti la inolaka le. Wathi abazoqhubeka ubusuku bonke, wathi asisaqhubeki, wahamba. Bafika siphume ententeni, bathi sivile nihamba noThixo omkhulu, abantu bayancoma, sicela ixesha khe nifike lapha ekhaya. Ndathi ixesha sinalo, kodwa sizothi ngesuku esine-chance ngalo. So xa siphuma apha emvuselelweni sizawuya siyothandaza ebusuku, siphinde sibuye. Xa sifika lapha bathi sicela nisosenilala, nijike kusasa. Abasixeleli le nto ukuba kunento ebethayo. Safika thina sasiwa lapha endlini, siyaba sibathathu, kwalungiswa ibhedi lapha, sathandaza, sathandaza, sachopha phantsi. Ugqiba kwethu kwazisa ukudla, sadla, bashiya baye ekhaya khulu. Xa sizawulala futhi sathandaza, salala. Bathe akulaleki la, abatsho uba le nto iyabetha, salala. Ekuseni ngo-5 sathi sicela sibe nibe lapha ngo-5. Bafika ekuseni ngo-5, baqoqoza, bafika silele, silele ubuthongo. Savula emnyango, uthi lo sisi nisekhona njengoba ubona ngena mengena. Yatsho ingoma, sathandaza, sathi manje siyahamba. Bathi imani, ngicela ubuza nileli njani? Sileli kahle, sileli kahle. Asusa, asusa izono, aphinda yo amandla, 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 amandla kamoyo ingcwele. Sifike sihamba namandla, sathi silele kahle, sibonanga kwanto ngoba sifike nomlilo. Apho sifika khona amadimoni awahlali, iy'thunzela zihlali. Hayi bo, haleluya! Izikhokwane ziyasha. Asibonanga nto thina, ngenani nila. Saphuma sahamba ekuseni, abantu balala, bathi asibonanga lutho. Hallelujah. Sihamba nantwana amandla. Jesus. Bathi kudala sibiza amagqirha, ndathi niyayazi sihamba nenyanga enkulu, igama layo nguJesu. Amen. Le minyanga. Ohamba nayo ayinamtshaba, kodwa yona inamandla. Oh, haleluya! Iziwa bubumnyama bubaleke. Oh, haleluya! USathana makubizwa igama lithi Jesu uyabaleka. Uyalazi igama elinamandla. Haleluya. Kutatazela amadimoni, kugilana imimoya emkhathini. Amen. Ngoba igama likaJesu linamandla. Haleluya. Unamandla uYesu, unamandla asengena emntaneni. Unamandla uYesu, unamandla asengena emntwini ongafundanga. Unamandla. Oh, haleluya! Unamandla. Ufika kanye xa ulahliwe, fika qale phansi. Wakhe wafa uLazaro, wafika uYesu selentsuku ezine, wafika wathi mkhupheni, wamkhwaza wathi Lazaro phuma. Namhlanje ibe nguwe ozophuma engcwabeni. Ngenzeka kokwena nijongane ninodwa. Phuma namhlanje, phuma namhlanje. Ithi iBhayibhile singaphezu kwabanqobi. Le nto ayibamba uyiqinise, bamba uyiqinise, ungathembele entweni ezibonakalayo. Ithi iBhayibhile zezomzuzwana, ziyaphelelwa into ezibonakalayo, kodwa yena uYesu esenhlizweni hlale namandla. Haleluya. Hlale namandla. Amen. Hlale namandla. Hlale namandla. Kumangala abantu, kumangala abantu. Indoda eyayina 38 years ihleli ngasechibini, igula, ingancedakali. Uyathi yokuhlangana noYesu, yaphiliswa. Ithi iBhayibhile bamangaliseka abantu. Abanye bathi nguye, abanye bathi hayi, noba ufana naye. Ngoba abantu bayasazi isimo sakho. Masawuncedakele, bathi uncedakele njani? Ayinoba nguye, siyayazi isimo sakhe. UYesu utshintsha izinto. Sizawuthandaza. Amandla Ukhona umuntu ongekabi nayo uYesu? Uphakamisa isandla ongekabi nayo uYesu. Asusa aphinda Ukhona umuntu ongekabi nayo uYesu la? Amandla, amandla, amandla. Ima ngenyawo, sizawuthandaza. Ndifuna mawuthandaza, biza le nto ngegama, uthi ngegama likaYesu. Yonke into ayiqalayo iqala egameni likaYesu, noyigxothayo ithi mayihambe ngegama likaYesu. Hamba Sathana ngegama likaYesu. Hamba ntlupheko ngegama likaYesu. Hamba ntsokolo ngegama likaYesu. Oh, haleluya! Ibizela igama likaYesu le nto, isimo sakho sizawutshintsha. Funa uze ngaphambili, ima kule methe ehlaza, asisondele sonke. Konke, konke, ewe, kwenziwe uwe Jehova, Jehova. Sibonga wena, uphakamisa izandla. Konke, konke. Kunomntu engifuna uthandaza naye. Yabona sonke manje. Cela abantu abaphethe izicelo, bakhona abantu abaphethe izicelo. Cela usibambe ngesandla isicelo sakho. Lesi sicelo esi noba sifulana ziyicelo zakho ozicela kuThixo. Lezi zinto zinowuthe zizokwenziwa nguThixo, azizukwenziwa mntu, zizokwenziwa nguThixo. Uyabona njengoba usibambile, thandaza ngamandla ucele kuJehova makayenze le nto egameni likaYesu, makazilungise zimeko. Sixhome izandla, ndibonga wena konke konke ewe kwenziwe nguwena. Jehova, uzoqala iy'celo zakho, uThixo uzakukhumbula ngey'celo zakho konke konke ewe kwenziwe asihlabelele hlabelele Jehova, Jehova, ndibonga wena konke konke ewe kwenziwe nguwena. Jehova, Jehova, sibonga wena. Sibonga wena. Kunalo mntwana ofundayo usokoliswa kukufunda, indlela alibala ngayo, uthi efundile ibe ngathi khangafunde, vele angakhumbuli kwanto, futhi awukhumbuli nje nanini, vele kube blank empilweni yakho. Icela uma ngabantu ba ukhona la ententeni okanye umuntwana wakowenu ofundayo, indlela njena athatha ngayo kade ayikho normal, vele kube clear athi egqibofunda into ayingeni. Icela lo muntu lowo, uma ngabana kunomuntu onjalo okanye ngwako kwenu, uphakamisa isandla lapho. Owako kwenu okanye wena umntanakho, uphi lo mntwana lowo? Funeka uze naye azokhulekelwa. Indaba yokulibala kwakhe ayikho normal, yenziwa amadimoni. Indlela lena alibala ngayo entweni efundwayo, amadimoni ambopha ingqondo ukuthi kwinto efundwayo vela khohlwa. Kodwa ngoYesu, njengoba ula, mkhwaze ngegama likaJesu, ingqondo yakhe yemfundo mayibuye. Ikhwaze namhlanje, kuzawuqhekeka amadwala, kuzawuqhekeka amadwala. Cela uphakamise izandla. Owesibini, kukhona umuntu ondlalele la tone ngiyifunayo. Uyabona, kunalo muntu emaphupheni akhe, ukuba akaphuphe tyiwa zizinja ezininzi, ezi zinja ziyamudla, ngenye imini bazinyoka, kodwa okokoko usoloka ebona ezibona ebaleka ngoba kunezilwanyana ezifuna umudle emaphupheni. UThixo namhlanje ufuna ukuhlangula. Uzibona usemahlathini, zikuleqa into zikukhangela. Indlela owoyika ngayo ulala ngoba uSathane uyakuthomenta ngalamaphupha. Ngicela lo muntu aphakamise isandla naye, ashaye izandla. Iyakhululwa namhlanje le nto yenziwa imimoya, imimoya. Abantu abangayazi le nto ohlaselwa ngayo bangaxoka bathi uyathwasa, ngoba le nto ihamba uhambe ubone namanzi. Xa uyibalisa le nto kuthiwa wena uyathwasa, unokufa kumhlophe once uphuphe namanzi. La manzi ayazitshintshatshintsha, ngenye imini uwabona emdaka, ngenye imini uwabona eclean. Yimimoya iyakuba iyakuthimba, uyathwetyulwa. Kodwa namhlanje ake sibethele uYesu, namhlanje kuzoqhekeka lelo liwa. Hallelujah. Jesus. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Wena. Hey, kuzawuncedakala abantu namhlanje ngegama likaYesu. Kunomntu endirhalela uthandaza naye, angimazi nobulano bakekho. Kunomuntu onempilo ethe ethe, ibuqala kwale mpilo ethe ethe wabona inyoka ethile, impilo yakhe zange iphinde ibe right. Lo mntu udinga ukuthandazelwa, owabona inyoka, isimo sakhe asaphinde saba right. Uma ngabantu ukhona la into endiphakamisa isandla, wena mama, impilo yakhe yatshintsha. Sibethele uYesu izandla. UYesu mesebenza ukubethela isandla. Jesus. Haleluya! Namhlanje siyaphuka idyokhwe sikaSathane, iintlanga zobumnyama ziyasha namhlanje, ziyasha namhlanje ngegama likaYesu. Kunomuntu olaphakathi kwethu, ekuphupheni kwakhe usoloko ephupha ukufa, uphatha ubona ingcwaba elitsha, abona umnqunya, abona ingcwaba esele lilitsha, sele kungcwatyiwe, aphatha ubona umngcwabo. Asibethe izandla namhlanje, uyahamba lowo moya, umoya wokufa uyasha namhlanje. Khawuthi ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Khawuthi umoya wokufa uyasha namhlanje. Uyasha namhlanje. Amangcwaba amatsha Amangcwaba amasha. siyawavala. Siyawavala. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Khawuthi iinyoka zikaSathana ziyasha namhlanje ngegama likaYesu. Khawuthi amaphupha amabi ayasha namhlanje ngegama leNkosi Yesu, ngegama leNkosi Yesu. Haleluya! Khawuthi zonke into zam ebotshiwe ziyakhululeka, ziyakhululeka ngegama likaYesu. Khawuthi ziyatsho iinyoka zikaSathana ngegama likaYesu. Khawuthi impilo yam iyakhululeka in the name of Jesus. Obethe izandla phezulu, thetha ukholwa, thetha ukholwa, thetha ukholwa, thetha ukholwa. Kuyakhululeka, kuyakhululeka ngegama likaYesu. Awuthi ngegama likaYesu, awuthi ngegama likaYesu, awuthi Jehova ndikhumbule, nasi isicelo sami, ndikhumbule Thixo, undiphendule ngegama likaYesu. Khawundiphendule Thixo ngenxa yezicelo sami ngegama likaYesu. waseNazaretha. Khawuthi kuyenzeka ngegama likaYesu. Khawuthi nina madimoni niyasha namhlanje. Jehova, thumela amandla akho asikhulule, asibiyele nelakhaya ndiphuma kuwo. Asithandaze sonke. Thandaza isicelo sakho usibambe ngesandla. Cela, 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 cela isicelo sakho usibambe ngesandla. Jehova, Jehova, oh Nkosi namandla okungenzeka kubantu. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Yiva mama imithandazo yabo, nazi iy'celo zabo baba, bazicela kuwe Thixo wethu namandla, uyabakhulula, kukhululeka amakhaya, umlilo, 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 umlilo. Oh Jehova, zibonakalise Thixo wethu, zibonakalise Nkulunkulu wethu, zibonakalise Jehova, zibonakalise Simakade, babona amandla, ngiyathandaza. Bayaphiliswa, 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 bayaphiliswa. Cela, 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 cela mzali, cela mntwanami, cela mntakwethu, cela mntanasekhaya, thandaza, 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 ucele kuThixo. Uthe celani nophiwa, funani nofumana, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Wosomandla, sibonakalise. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Umlilo, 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 ngegama likaYesu. Jehova namandla, thumela iingelosi zomlilo owazithumela ngexesha likaElisha. Baba namandla, siyacocula ngegama likaYesu waseNazaretha. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Vela Yesu kwaba bantu, vela Yesu ebantwini bakho, phendula Baba icelo ngegama likaJesu waseNazaretha. Zaziwa kuwe icelo zabo, ngiyathandaza, kuyadilika. Thixo wethu ongcwele, umlilo, ngibeka isandla kubona. Uyabaphilisa, uyabaphilisa, uyabakhulula. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Siyasulu inyembezi, siyasulu inyembezi. Kuyenzeka, uyabaleka uSathana, uyabaleka ubumnyama, ayabaleka amadimoni, siyachitheka iingubo zamagqwirha ngegama likaJesu. Ziyachitheka iimbutho zabagxeki ngegama likaYesu waseNazaretha. Ukhulula abantu, Yesu. Khulula abantu, Yesu. Oh, Nkosi yam. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Hey, Nkosi yam. Ngegama likaYesu. Kuwena. Jehova. Jehova. Konke, konke, Kwenzeka. kwenziwe ngowena. Jehova. Jehova, Sibonga wena. ungowena. Konke, konke. Konke Kwenzeka. kwenziwe ngowena. Jehova. Jehova, ungowena. Nkosi, umlilo wakho awusebenze ngegama likaYesu. Kuwe. Jesus. Yaphuma ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Phama lapha e-Ashasi mlilo. Ngegama likaYesu. Apha malapha e-Ashasi.